Мексика елінде де күн мен түннің теңесуі мерекесі тойланып жатыр. Көктеп мерамын қарсы алуға әлемнің әр түкпірінен мыңдаған адамдар майя өркениетінің астанасына ағылуда. Латын Америка халқының наным сенімі бойынша Теотиуакандағы пирамида дәл осы күні бір жылға жететін күш қуат сыйлайды. Әдетте ақ киімге оранып, мойынға қызыл шалма немесе әшеке бұйым таққан адамдар би билеп, сауық сайранның сәнін кіргізеді. 64 метрлік құрылымға көтерілген халық арайланып атқан таңды қарсы сала. Бірге отырып медитация жасайды. Пирамидалардың етегінде актерлар жиналып, аспаптарда ойнайды. Бақсылар жақсылыққа жетелер дәстүрлі әдіс-тәсілдерді орындайды.